Hey guys, this is dulcis out dolor, trick or treat, and I am going to be reciting it to you in Latin for your viewing pleasure when you guys are in your groups. This is the sixth period version, in which the characters are Delanus, Titus, et Jessica. In seventh period, the characters will be Marshall. I believe it's Hiltonius. Forget exactly what I named him, at Katia. So when I say Dylan, you just replace it with Marshall. Titus, replace it with whatever the second guy's name is. Oh, Smiley Jake in seventh period. Jacobus Redens or Jacobus Leitus. And Katia is Jessica. So either way, I'm going to read it in Latin, and this is for you guys after you finish translating it. Delanus Titus et Jessica synthesis gerunt, et in via ambulare coepunt, dulcia quaerunt. Ego sum arbor acer homine, qui ses tu, Jessica? Ego sum miles, vide gladia mei, shing! Jessica Delanum gladio transigit. Yuga! Ehi! Cur tu me transigis? Mea culpa est ne sana tibi cum nobis ambulare? Ah, cogito, ego dolorum aut dulcum non deero. Sanguis est in synthese Delani. Eius Delani, pone terram in id, is terram Delano dat. Tu es sanus, cornemo mihi quid ego sum rogat? Delanus terram in id ponit. Qui ses tu, Tite? Ego sum caros ignis. Vide phantom aquae, psh! Titus arcam aquae in synthese habet. Titus se in oculis contendit. Yuga! Ehi! Oculi mei! Hihihihi! Jessica ridet. Pone terram inid, ea Tito terram dat. Adiuabo! Ego te habeo, homine, is terram in oculis titi ponere temptat, sed Titus eam pulsat. Ego sum bonus, eamus. Heroes nostri ad vilam primam ambulant, et in janua pulsant, sinex januam aperit. Dolorem dulcis! Oh, salvete liberi! Synthesis quam terentes vos abetis, quid vos estis? Nos sumus, nos sumus arbor acer, et miles, shing, gladium sibi ostendit, et carus ignis. Arcum aquae in vultus sinis condendit. Me Hercule, mirabilis est, vos nemi produlcis annos abetis, Voltis ne audire assecuratione cari? Ego vobis premium optimum habeo. Ah! Sinex Jacobus voltum removit. Sinex est flo de assecuratio progressiva. Heroes nostri clamant et in noctem fugiunt. Finis.